Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persat Santokhi teke waka gwe na a se fu baka kondee fu go sete toli. A makandi anga en, dan wantu fu den minister fu a kabinet fi en go tu. So yu abi minister Amar Ramadin, minister Amoksi, minister Seudin, minister Nur Mohamed, nanga minister Albert Ramdin. Ala den minister ya teke waka go anga a president na baka kondee di o de anda fu 5 te go miti 12 dei fu september fu taki anga a regering fu baka kondee fu sete wooko makandi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan delegasi dati na wantu edeman fu a legre fu Brasili kondee ben saka kon a Saanan bigin fu 2 dei te anga 3 dei fu september. Den ben abi wan bun taki makanda anga president Chandrika Persat Santokhi. Den taki fu a wooko makandi na tapu a gebied fu defensi nanga taataa sani ete pe Saanan anga Brasilia kan wooko makandi na a se fu legre. Na so a legre fu Brasilia, wan delegasi fu den ben saka kon na Saanan fu taki anga president. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A president anga en delegasi di teke waka go na baka kondee na wan bun sani gi Saanan kondee anga baka kondee. A pisi toli ya na fu sete a wooko makandi fu Saanan anga baka kondee kon baka. Saanan anga baka kondee na omen yali yali kaba den abi wan bun wooko makandi, ma sani ben kon a mindii. A yali di pasa de, dan baka wantu yali baka Saanan anga baka kondee poti ambassadeur a ini den kondee baka. Baka kondee poti ambassadeur a ini Saanan, Saanan poti a ini baka kondee. Soseefi tu wan lo taa sani de fu sete a ini a relasi, a bilaterale relasi fu Saanan anga baka kondee.